Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 20, kaˉ naˆ 11 te leh 15. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 20, kaˉ naˆ 11 te leh 15. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, hpuˉ ehˍ ve paw jaw lonˉ htaꞈ leh paw jaw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpaw-e leh, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Suh taˍ ve chaw uiˍ chaw i hk'a peu-eˬ paw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ teˇ k'oˆ htaꞈ htawˇ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jeˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ leh suh mvuhˇmiˬ htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'e, suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ leh suh mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ po oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ to yonˍ g'a-oˬ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve, teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ g'a taˍ sheˍ le naˍ le. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, g'aw leh dawˇ nyi haˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ piˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tehꞈ leh yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ henˇ ve maˇ heˆ pa taw, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 maˬ ka naˉ 11 te leh 15 awˬ hk'aw ve awˬ lawn ceh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ ca hpfuhˆ dawˇ nyi laˇ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 11 te leh 15 maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha Yoˇhanˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo bvuhꞈ keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haw tiˍ taˍ ve neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ leh, liꞈ miˬ k'oˍ hk'aw haw tiˍ taˍ ve neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ leh, neˇ haiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw htaꞈ k'awꞈ beˬ k'awꞈ lawˇ leh, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a maˇ hpehꞈ le, G'uiˬsha g'a maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'a leh g'a sho tuˬ ve, chaꞈ chiˇ ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh, co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ leh, ka naˉ ehˉ 11 htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw leh awˬ leh suhˉ jeˬ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw leh awˬ leh suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi ve peuˬ a laˇ k'o hk'e leh, maˇ cawˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suhˉ ca k'awꞈ jeˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, oˇ hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hpuˉ ehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, k'aw jaw chi ve teˇ maˬ chi daꞈ kehˬ jaˇ ve k'aw jaw le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve k'aw jaw. Chi htaꞈ pa taw leh hpuˉ ehˍ ve k'oˆ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ chi hpuˉ ehˍ ve k'oˆ laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ hkawꞈ maˇ pehˇ ve daꞈ jaˇ ve kehˬ jaˇ ve hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw le. Hk'e k'o hk'e leh hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw k'oˆ laˇ k'o, k'aw jaw chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, hpuˉ ehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve k'aw jaw leh hteˇ cawˇ jaˇ ve k'aw jaw tehꞈ, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e tawˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh k'aw jaw k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh le, k'aw jaw k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kanˇ paˆ le, kanˇ paˆ. Hk'e k'o hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw k'oˆ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve leh awˬ hk'e leh daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve k'aw jaw tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ suhˉ jeˬ tuˬ ve hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve k'aw jaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, k'aw jaw chi ve awˬ hk'oˆ lo mui leh suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, k'aw jaw chi ve htaꞈ cuˇ leh k'aw jaw chi ve htaꞈ yehˇ leh suhˉ jeˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ ti suhˉ jeˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve suhˉ jeˬ ve chi ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ suhˉ jeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ nu awˬ k'awꞈ caˉ leh suhˉ jeˬ ve maˇ cawˬ. Chi ve lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ suhˉ jeˬ ve, suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo mui a paˍ chi ve hpaˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ awˬ hk'oˆ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai ve, hpaw e ve k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o, Htaiˇ ve awˬ hk'aw ca nyi law k'o mehˉ e ve k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma chi awˬ hk'e leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ maˇ g'a teh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw chi lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve k'aw jaw lonˉ awˬ hk'oˆ lo mui leh suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ suhˉ jeˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le. Caˉ leh ka naˉ ehˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ dawˇ teˇ hpaˍ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hpeuꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve liꞈ dawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha teꞈ ve le, teꞈ piˇ lawˬ ve liꞈ dawˇ teˇ maˬ leh, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ keu taˍ ve liꞈ dawˇ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo hpeuꞈ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui a leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, kanˉ hk'aˬ hk'e te jeˬ ve le, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te suhˉ jeˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ nyi leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve laˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve aꞈ k'aw lo hk'e leh teˇ ceuˬ te laˇ maˇ te laˇ. G'uiˬsha chi chi hk'e te suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ le. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ liꞈ dawˇ lonˉ hpeuꞈ teh a ve k'o, hpeuꞈ teh ve liꞈ dawˇ oˇ ve chaw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, taˍ paw taˍ kuiˉ la leh nawˬ taˍ uiˍ la leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, nawˬ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la leh, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la leh teˇ nyi ma nawˬ aˬ htoꞈ ma te aˬ htoꞈ ma te ve, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ bvuhꞈ keu a ve k'o, bvuhꞈ keu a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, bvuhꞈ keu a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ la leh, hpuˉ-e ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui co hpa vuiˇ hpawˇ-e nyi ve hk'e le le, chaw ha nyi ve hk'e le, nawˬ te-a ve kanˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, chi nawˬ taˍ paw taˍ kuiˉ leh leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ kanˉ te-a ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e te-a ve le k'oˆ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nawˬ TV nyi ve hk'e le, nawˬ ma kanˉ te ve awˬ lawn chi hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh chi ve hk'aˇ suh hpuˉ-e ve k'aw jaw hk'oˆ mui-a ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw-e, nawˬ chi hk'e te-a ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ chi hk'e te-a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ suhˉ chi hk'e jehˬ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve, teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve, laꞈ htaˉ hk'a biˇ-e le. Nawˬ te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'aˇ suh suhˉ jehˬ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ a loˍ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve, a shu yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ, a shu yawˇ te gaˇ kuiˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ k'aw ji hpehꞈ tcuh ve, awˬ k'aw ji hpehꞈ tcuh ve k'oˆ ve chaw, laˇ awˬ kawˇ cawˬ na haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ tcuh ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le na sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ tcuh ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, nawˬ ha lehˬ leh dawˇ cawˇ leh hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh law k'o, nawˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'a hpeh tehꞈ ve k'oˆ ve maˇ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ma nyi ma sha leh ha lehˬ leh g'aꞈ yuˬ gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw, awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve law taꞈ shiˍ law k'o hpeh tehꞈ k'oˆ ve, taˇ yuˬ tiˍ, taˇ te oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te na g'a leh chi hk'e te shiˍ kaꞈ, uˉ kuˇ a leh, chaw hkawˇ maˇ na leh k'awꞈ tawˍ a leh, maˇ heˆ kaꞈ duˇ leh te ve law k'o hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi dawˇ a nyi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o le, kanˉ chi hk'e awˬ maˇ te gaˇ. Te leh kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ g'a mehˆ shu k'awꞈ deˇ laˇ ve k'oˆ ve, chaw ca na maˇ peuˬ le. Shu k'awꞈ k'oˆ shu k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi shu mawꞈ k'aw shu k'oˆ hkawˇ ceh hpehꞈ ve maˇ te gaˇ k'oˆ ve chaw laˬ ve. Chi ve chi shu k'oˆ hkawˇ hpehꞈ ve shu mawꞈ k'aw hkawˇ maˇ hkanˍ gaˇ, shu k'oˆ ve htaꞈ maˇ na gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha dawˇ law leh te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ huiˉ ma hpehˇ baˬ sheˍ ve. Chi hk'e le ve k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caw caw te laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh law k'o hk'e le, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve hk'e leh nawˬ huiˉ ma ve a hkaw aˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw awˬ pon bon naꞈ piˇ, bon lawˬ piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e te law k'o yawˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo nawˬ aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ taiˍ leh meuˆ tuˉ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui nyi ma naˬ tuˬ te ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ heˆ, ca k'oˆ a paˉ leh, maˇ na sha sha ca k'oˆ a paˉ lo hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ htoˇ, gawꞈ miˇ gawꞈ haw k'ai ve mehˍ le. Gawꞈ miˇ gawꞈ haw k'ai mehˍ le. Vawꞈ taˆ k'ai ve k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca k'oˆ leh chi ma te chi hk'e te ve leh nyi taꞈ chi le. Aˬ ma te chaw chi hk'e ca te la ve k'oˆ leh, peuˇ a shu yawˇ nyi ma sha tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e ca laˬ ve k'oˆ leh, hk'aˬ naˉ naˬ hpeˇ le tehˇ le te leh g'aꞈ yuˬ tuˬ ve g'aꞈ te tuˬ ve, g'aꞈ ca ve chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, yaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ te a ve leh le, ngaˬ maˇ te a ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha yawˇ te k'ai piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi chi hk'e te teꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le, nyi ma maˇ sha daꞈ ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon kaꞈ maˇ lawˬ la ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ te ve, chaw yaˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ maˇ te ve, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu suhˉ jehˬ ve, Yoˬ laˇ, nawˬ Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ k'oˆ ve yoˬ laˇ, nawˬ chi hk'e te k'oˆ ve, nawˬ bon yehˬ lonˉ dawˆ paˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ po htoˇ ngaˬ chi hk'e maˇ heˆ ca k'oˆ laˇ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh haˆ g'uiˬ haˆ yuˬ haˆ chaw le k'oˆ daꞈ, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu suhˉ jeˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ te mawˬ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ mawˬ. Gawˬ chehˇ ve tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ k'ai laˇ k'o, po htoˇ hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve mehˍ le. Yehˬ bon laꞈ ca mvuhˇ kuˉ awˬ hpui taˆ teh leh awˬ hkawˇ yawˆ ve hk'e le maˇ heˆ kaꞈ, cawˇ oˇ ve yehˬ hk'oˆ piˉ cuˬ nehˉ meuˬ leh awˬ hkawˇ yawˆ ve hk'e le, tcuhˉ ci neˉ cehˬ tcuhˉ ci neˉ cehˬ te ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ te leh, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha hk'e le le. Po htoˇ hk'aˬ naˉ naˬ te k'oˆ te hk'aiˉ te k'oˆ keu chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve, yoˬ laˇ chaw chi hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, yoˬ laˇ chaw chi hk'e le ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chi hk'e tawˆ la chehˇ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ ha lehˬ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve le. A lo, bon yehˬ tawˆ la ve kaꞈ mawˬ law k'aꞈ tawˆ ve hk'e yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, awˬ pa saˍ laꞈ te a ve kaꞈ, teˇ pawˆ awˬ yanˇ kaꞈ, aˉ hk'aw bon k'awꞈ lawˬ leh hk'e leh bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve k'awꞈ taˍ chehˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a cawˬ chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ pa awˬ hk'e leh saˍ laꞈ lonˉ te leh bon hk'a leh maˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ yehˬ k'awꞈ yuˬ a leh bon k'awꞈ te leh awˬ lawˬ leh hk'e leh awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ te leh bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve te chehˇ ve, chi hk'e le ve g'a cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le te chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve g'a cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve yoˬ laˇ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ ve meh, ngaˬ hui ve a loˍ haꞈ laˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, choˬ kaˬ lo suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hpeuꞈ teh taˍ ve liꞈ dawˇ teˇ dawˇ hk'e leh, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve awˬ hk'aˇ suh suhˉ jeˬ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'aˇ suh suhˉ jeˬ tuˬ ve bvuhꞈ keu a ve liꞈ dawˇ lonˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ meh teˇ meh cawˇ hpeuꞈ tawˆ la law k'o, liꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma te aˉ ve le, hk'a peu-eˬ cawˇ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'a tuˬ-e laˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hpuˉ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ suhˉ jeˬ ve g'a hkanˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ a leh, nawˬ ve awˬ lawn nawˬ te ve awˬ ceuˬ cawˇ tawˆ la leh cawˇ ve hk'aˇ suh nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai a paˇ le. Ha lehˬ tuˬ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ sheˍ heˆ laˇ. Ngaˬ chi hk'e maˇ te te kaꞈ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'oˆ tuˬ heˆ laˇ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te-o laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve cawˇ tawˆ la laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Po htawˇ ngaˬ meh hk'e ce ce kaꞈ te ve law le. Po htawˇ ngaˬ meh hk'e naˉ naˉ ve law le k'oˆ leh, cawˇ kaˬ lo tawˆ la laˇ ve teˇ nyi gaˬ htaˇ, faˉ taˍ maˇ g'a mehˍ. Te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ hk'aˇ hk'a suhˍ, hpuˉ ve k'aw jaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve tehꞈ, liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 maˬ ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ nawˬ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma ve hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma suh kuiˬ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve a loˍ te tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve chi pa taw leh chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw, yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ g'uiˬ chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ daꞈ ve chi chaw laˬ ve. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o teˇ ceuˬ, yaˇ dawˇ leh yaˇ nyi ma cawˬ leh hpehꞈ gaˇ ve k'o teˇ yanˇ. Chi pa taw leh nawˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw laˬ ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi yaˇ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ shaˍ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ pa taw leh, dawˇ leh yaˇ ngaˬ hui yuˬ tiˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ kaꞈ yaˇ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve pa taw leh k'oˆ leh yawˇ kaꞈ yawˇ dawˇ ve hk'e yawˇ te gaˇ ve. Chi hk'e le ve pa taw awˬ pa awˬ e chi hpiˆ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taw taw g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ shu chiˇ g'uiˇ hpeꞈ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ shu jawꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ ve, chi taw taw te laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha vuiˬ yuˬ hk'awꞈ peuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te taˍ ve kanˉ hpeuꞈ teh a laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a mehˍ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le suh taˍ kuiˬ lo teꞈ tu la tuˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw suh a ve chaw kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chiˇ aꞈ tuˬ ve le. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ ve chaw, i ve chaw teˇ g'aˇ le le ponˬ maˇ g'a k'o, hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve, uiˍ ve chaw, i ve chaw teˇ g'aˇ le le ponˬ maˇ g'a k'o, oˇ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ jawˇmawˇ ca k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ g'a jehˬ ve, oˇ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ awˬ hk'e leh chi hk'e ve chaw k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve, uiˍ ve chaw, i ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'o, oˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ htaˇ k'o hk'e leh paw sha paˍ cawˬ paˍ le, G'uiˬsha kanˉ te paˍ ceh tiˉ suhˉ jehˬ k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh teˇ cawˬ yaˇ ธรรมดา, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ธรรมดา ธรรมดา ve a pa taw leh ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Uiˍ ve chaw, i ve chaw teˇ g'aˇ le le hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ ponˬ maˇ g'a k'o, suhˉ jehˬ tuˬ ve, suhˉ jehˬ ve oˇ ve hk'aˬ hk'e te jehˬ ve le. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'aˇ suh suhˉ jehˬ tuˬ ve, ngaˬ hui te a ve kanˉ oˇ ve chi awˬ bon g'a tuˬ ve laˇ. Ciˍ yaˍ ve g'a tuˬ laˇ. Awˬ bon g'a ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh hk'e leh ciˍ yaˍ laˇ tuˬ ve g'a tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ oˇ ve chi te tawˆ la k'oˆ tawˆ la tuˬ ve, hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve le. Hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Uiˍ ve i ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ kuiˬ ponˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ suhˉ jehˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ chehˇ ve, te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh te chehˇ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve laˇ. Leh teˇ maˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, hpeuꞈ aꞈ ve liꞈ dawˇ oˇ ve nyiˇ dawˇ teˇ dawˇ awˬ hk'e leh, co ha teꞈ ve le, a shaꞈ teꞈ ve liꞈ dawˇ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw awˬ meh cawˬ ve chaw law k'o hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw awˬ meh cawˬ ve chaw law k'o hk'e leh, ponˬ ve aꞈ g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ jaw laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ keu jaw laˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ la loˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ jaw laˇ, haꞈ yuˬ jaw laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ leh, shu te ve hk'e le te chehˇ leh hk'e leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ ceh dawˇ a ve chi ngaˬ hui dawˇ a ve ceh mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve เงื่อนไข G'uiˬsha tehˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e sheˍ k'oˆ gaˇ ve, shu te chehˇ ve shu kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te chehˇ mawˬ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ shu geh chehˇ leh chi hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, chi hk'e ceh te chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ dawˇ ve chaw maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw maˇ heˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma lehˬ co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh kanˉ te chehˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve teˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'uiˇ la ve kuˬ g'uiˇ laˇ leh le, nawˬ maˇ te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le k'o, neˇ geh ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˇ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca lawˬ kawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca caˍ la ve, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, a ma te chi hk'e ca te la ve le k'o, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha tehꞈ yawˇ shiˍ ve k'o, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ oˇ ve Yeˍsuˆ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ, maˇ haꞈ yuˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh neˇ chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o, shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ huiˉ ma co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ ceh tiˉ, yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo leh co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ ca hk'awˇ te ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca hk'awˇ te leh shu maˇ mawˬ, shu maˇ shiˍ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ ve awˬ ceuˬ te kaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e te leh kuˇ-e te toˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te ve bvuhꞈ keu taˍ ve mehˍ. Nawˬ te-a ve shu maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi puiˉ-e ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a mehˍ. Uiˍ ve chaw, i ve chaw hk'a peu-eˬ, aˉ yaˇ cawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw hk'a peu-eˬ lawˬ leh pa yaˇ cuˬ shi fuiˉ kuˆ nyi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha puiˉ-e ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ g'a huˉ tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ mehˍ. Ponˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ, mehˆ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ, awˬ leh meuˇ ve yaꞈ k'aw 14, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi ve chi awˬ hk'e leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve k'oˆ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve. Chi ve peuˬ-a laˇ k'o peuˬ ve yoˬ, maˇ cawˬ le. Chi ve peuˬ-a laˇ k'o peuˬ-oˬ, maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aˬ hk'e le le. Co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ g'a taˆ-e tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, oˇ hk'e le ve chaw chi a shu le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw lehˬ, oˇ hk'e le ve chaw hk'e leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ htaˇ, mehˆ kaꞈ suhˉ jeˬ kuiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ g'a tuˬ le? Awˬ leh meuˇ suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma laˇ? Maˇ heˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma laˇ? Awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a taˆ-e tuˬ ve chaw laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'aˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hpuˉ-e ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo suhˉ jeˬ ve chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi ve ponˬ-a laˇ k'o hk'e leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 g'aˬ laˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ le, miˬguiˬ awˬ suhˉ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ gu te leh, hpehꞈ la k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ, chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpuˉ-e ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ laˇ ve teˇ htaˇ, peuˬ ve leh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve maˇ haꞈ yuˬ ve chaw law k'o hk'e leh, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ geh co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha gu teh taˍ kuiˬ awˬ lo co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ? Ngaˬ hui dawˇ-a leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ ve yoˬ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve te chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ keu taˍ ve liꞈ dawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ maˇ suh sheˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.